Yeah, mi G, weh yuh think bout di Masicka and Kartel situation? Masicka and Kartel. But wait deh, weh mi waan know, weh Masicka apologize fah? Cause Masicka nuh diss Kartel, a Jashii, so it come like a Masicka have Jashii mouth. Yuh see mi? And di way dem go diss Nuffy, him rich from him a 20 year, and diss man, something wrong with Masicka, yuh know. Something wrong with Masicka. Him confused. Him nuh know weh him a do. Right now, yuh waan a clash mi boss? And when yuh, I want shoot off a yuh. Definitely doctor, answer it. And nobody coward it out this time now. Answer somebody, cause yuh waan a clash. Cause to yuh, yuh nuh diss Kartel fi mi, yuh diss Kartel, but yuh apologize, cause yuh have Jashii mouth. So that mean come like yuh and Jashii sing a chat Kartel. But then yuh go, yeah, yuh tell her Nuffy seh, yuh rich when yuh 20. Brother, Nuffy is a MC, yuh a artist. Nuh do that again. Nuffy a MC, yuh a artist. Yuh see mi? So, but brother, mi can't, mi lose off a yuh. Gaza Genocide, yo, mi lose off a yuh, man. Yuh joke like some gyal a back road. Fix up that, man. Sure, man. Watch yuh, man, we out a Half Way Tree deh, yuh know, brother. Out a Half Way Tree deh. So mi waan unu watch Views of the People, yuh see mi? Don't separate the people, watch Views of the People. Watch yuh now, no, man, subscribe and like. Yuh see mi? A one Gizzada Boss. Yuh know fi find mi? Half Way Tree. So watch Views of the People. I'm out.